whasifo le lai lono no fuanga. Ua mapu mai foi le atunu mai la visinga e se eso le ni aso. Mo whamalo le tau. A tu whata se o tau lonto se o tanto Tapuaiga le atu. O e whalango lango i le li e whapeo le maungo siona i lantou. E le whanga e tia e tu mau e whaavavau. O Yerusalema wa sio mia i maunga. O le ali foi na te sio mia lo na nuu e a mata mai nei lava. Ai o i le whaavavau. Tatalo mo le ngangpai. Seo tātou i fō ma tatalo i le tu. Walata mai le pungisa. Ai o lotu mau pelo wha maoni malu walofa i a Samoa mo tangata. O na whapea i fo lea. O i ele tangata wa e manatu mai. Ta pena lo antunua wale tāpoi ngā whaia ni. Ai la ngona lava le ngau i whale ngau. O lewa mātou wala au antuai. A nganga pai ai. A whio mai ai. E to ia o mātou tangata. Ina i o mātou whaiale nei tāpoi ngā le awa e te tauai. Mai ai umea umai le whāsili o lo lava vi. Yesu Keriso wole ma wala au antuai. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. Tusai ma le whasinonga o le tusio le au leo. Le neva yaso. Wa maua mai le whenga inga fau. Tusia Peteru mua lona mtau poe 5. O te whaitawina le whai poe 1. Sei whangata mai le whai poe 10. Mua le Peteru lona mtau poe 5. A lona whai poe 1. Sei whangata mai le whai poe 10. O te whaitawina. Whafonga maia. O a fionga pa ia lo tātou tu. O le melea ia wha maulalo ai o tau ilano o le au malosi o le atu. Ina ia wha maulunga ina o tau e ia i ono po e te tauai. Ia tu ina atu ia te ia mea uma tau te pole ai. A waolo manatu mai o ia te oto. Ia o tau whaontauta, ia o tau mātaala. Ono leo whai o tau monafi. O le tia polo leo. O lo wheano alwai o ia e peo se leo na tangi. Ua saili se tasi e aina e. Ia o tau te te atu ia te ia o mausali o tau le whantuntu. Ina wo tau iloa o lo o ono lo o tau au uso o ile laro langi ia lava mea tinga. A o le atua e ona le alofa tuno o malava. O le na wala wina i tantou ia i uantu ilo na mamalu whaavavau o ia. Pe ati ngā ina o tau ina yaso. E whātou to ina o tau e ia lava. E whātu mawina. E whāmalo sia foi o tau. Ia iante ia le mana e whāvavau. Whāvavau lava. Amen. Whamanuia maile atua le tātou whaitau ma whalongolongo i niso ana fionga. Tu maot pe te ia lon lava vi inga neise o le whamavau. La ungo le swafa malo le atua le tamale alo male ngangsa. Fifilia le fwai poe fitu. Au ai mawhau ngwhale nganga le nea Afiafi. Whafonga toi whaitau. Ia tuina antu ia te ia mea uma tau te pole ai. A waolo manatu mai o ia te oto. Manatu au tu o la unga tu sai ma le whasinonga le tusi o le au leo. Tu ui le atua o popolenga. Tu ui le atua o popolenga. O le tusi a Peteru le so wha moina Yesu. Na ia tusi antu ai le au kerisiano sa wai. Lantou o lo sana lawi nu ese o asia i titi. Ono le filifili e avea maso o Yesu. O lo momoli antu ai le fe au wha mafanfana mo lantou. Ina ia tu antu ia Yesu o lantou ti ngā ma mea umma o popole ai. O le tusi fai maile tala wha solpito na tu sia mai Roma.
Ao sai tia ai pe te rui Roma. Ma o ai lava ina fasi o tio ia. Lona winga o le tusi mai le tangata o lo fea ngai foi ma puapo ngā o le tala lei. Mo isi foi uso ke risiano usul fai solo i le lalolang. Ono le lantou mau i anke riso Yesu. O nisi o upu wha mano si au a pētau mo so se ke risiano o napo. Le foi wa iai se vai o le launga i le nea fiafi. O se wha mano si au mo tātou. Pai mai upo le matua. Ia tu ina atu ia te ia mea tau te pole. A walo manatu mai o ia te oto. E peisa ia lo whape antu pe teo. Ma whape mai mo tanto. O loa mo ina o lo o mawhatianga mo puponga. O le whailonga wa aia na o le aio so whantua tua. A o lo le tani tonu na ia Yesu. Ma fua la ngona. Ina wale aisa le tua mawala. Ana whai mai le whai pueo. O le mea lea ia wha mawala lalo ai o tō i lalo o le ao malosi o le atu. Ina ia wha mawalunga ina o tō e ia. I ona po e te taua. Nono wingo le loto mawalalo. O i nailo ai. O tātou i loa moni ma whaantua tua moni. O lo sila mai le atua ma alofa mai le atua. Ma o lo manatu mai le atua ma le alofa tele i antoe. Ma au le tangata puapua ngate. Tu ia lo tātou to i lalo ngō fia i puponga. Aia tatau ana tātou tu atu i le atua o tātou puponga. O le winga lao le whaamaro si au o le au leo i le nei aso tōna. Mō tātou umam ma le au whaatotu. Tu atu i le atua mea we popole ai. E o lava i mea we se ma le angai. Aua e te nofo. Ma oe ia mea se. Ai e whaaso atu i le atua, ma tau i le atua, mea wa se ma le angai. Ai sea. O ia o le atua e tumu i le alofa, ma le alofa muti vai. O le atua o le alofa tunoa, e le ngata i le. O le whailonga manino na o le loto mawalalo. O lo walu ifo i lalo ao ma losi o le atu. E mawai le whaonata. Sa moa le atu nupe. Wa se elo sa i le netausa. Tele whaingata ma whawhita uli. Wa tutupu i le nevai tau ma e fōlinga mai. Wa e se mai le whaamai sa toso ni ai lo tātou whaamai papa. E leo fōlinga nao lo tātou sa ili mea mamate o le neon. E leo fōlinga nao lo tātou sa ili lo tātou malosi ma so tai loa i titi. Toe liu le tofa. Toe sa saa le fafa. O neia tā pena ai taia. Mana tua lo whaamai. So mai le moa le ana. Fe au whale nganga mo tātou le neafia. A whea ngai tātou ma puapua ngā ma whawhitau le ola. O lo tātou sa ili isi uso a keusiano mo se sosoa. O lo sa ili atu lavale nā ia Yesu. Ia loto ma walalo ma talito. A toa ai ma le whamau. O Yesu malo na alofa. E ala mai fo i isi uso a keusiano. O le taimi lava e te alu tō tasi ai maamo tō tasi o whawhitau. Pai mai Peteru. O le taimi foi le nāua lamati ai o e le fi. E peise le o na tangi i le fia ai. Ia manatua. E mawhai lava e o whawhitau li mau pōpua ngā. O na li ua mati ampon. Ma le ona fe ai. E nate toe whaatama i oe. Peitai, o le fe au le au leo. Tu watu i le atua o polenga ma o whawhitau li mana. E ei taimi tātou te sa ili ai le lalolangi malo na malo sia. Ma vea maala e mawhatu ai le tātou ave. A le whaso antu isi usoa kerisiano o tātou whawhitau li ma pōponga. O i nā tātou te mau ai le saonatonga mai le fili ma ana auta.
o ila tau o lo lama lama mai. E whea ngai pea tātou ma puapua ngā ma whaingata. Au le tua lalo le tanale. Awa tātou te pupole mātua tu vai. O lo sila sila mai le tu. Tātou te whāsoa antu iai ma lafoa i antu iai. O tātou whāwhita hauli umana. Tātou sa ili tonga whiti le tua. A wale sa valingo le ni tausa. Na o aia Yesu. Na wala au i lontama. Ina ua ma mawhatu le avenga. Lautama. A e whina ngalo iai. Ie ave esele ne ipu i atea. Ai awale whaialo loto. Au lo whina ngano. Amen. Tolu se lau valus fumalua le pese o le antatou pe pese ai le atu. Tolu se lau valus fumalua.
o tātou te talo. Te talo le whawhatai o le whātou senga. Ma mamole ato tātou manao i le atua. Whātasi ai ma le te talo whamanuia. Seo tātou ifo ma te talo i le atua. E paia, e mamalu, e sili ese o le atua mtautia, o le atua pule au lau fio e whaavavau. O le atua tolu tasi paia o le tamale alo ma le ngangsa. O le eule mana ma le malo si malava o le atua na whaia le langi ma le lalulangi le ato toa ma le matangofie. Ai pale ali le tangata soifua i le wha moe moe. Ia ola vivi pēr i lau fio iaso uma. O le atua lau fio o Samoa. O le atua o ainga o le atua e kanisia. O le atua lama lau fio le lalulangi. Le atua o lanu mangangana. Ai walangona lo mātou loto whawhitai. Ina ua mapu mailo o atunu i whaiva matiute na whiangai ai le nei aso. O le tangata malana sa whaiwa whamalo pule. Whamalo anofa. Whamanuina lau fio ono lo olofa i le mawai lo o atunu i so se taimi ma so se aso. E ui lawa ilo mātou whalong tata. Pea ilo whalong a o le atua lama lau fio i le tau i masu. A wawa e o foina mea le lei lo mātua. O na langona leo le loto whaftai lo mātou tamai le ne atunu o Samoa. Mo whai mo mātou whasino mang. I le tamau a inga i leuta ma le taia maiso pisinisi mātina e wau tangata lautele. Whaftai le atua i le soifua manuia o tangata i so se ngā luenga o e tutofi. Ma whanga ina ai le soifua mleo. Ai au mea alofa i le ponto ma le mawhauwhau. Tā leni ese o lo mātou lea wala wina mai laufi. Whawhitai le li e. Ono lau tala le leo lau lea fina ngalo whamawina. Ina ia mātou sāwa wali i lo wamioto. A whaifo ia lutia i mātou i whainga tāo le olani. O le anganga lava ia o lao fio o le whamawhanwhana. A o le sile o nā mea uma, ma le manato o tangata whātua tua ma le nei atu nu o Samu. O le taulanga tūtasi na e tapena i le ato toa. Na e tua ailo ma malu ma lau sili ese. Ai a fia mai lava se e militino whantasi ma le tangata. Ai a wao mai a wala e mawa le ola e whawawa. Pea whai e talia lau fio i le salamo. Ma le loto ua whamao. Tu mau le whātua tua le vi inga ma le whamanu ma le whaneta. Nei se ia o le whawawa. Pangale le li e. Ua mātou i lo lava o lau fio le whawai o le atununi. Mātou te talitan no fo i o vi inga. Ai pangale e tō sina ai loto tangata vaiva. Ai ufi ai le mana o tele i le tamau ai. O mātou toso whātātā ailo mātou mana o tele, leli i whamangalo mai sama. Whamangalo mai le tangata o lo whaile mo o lo na loto. O le mea wale au ai le malosi. Maua whaonga ai le malosi o nisi e tau antu ai so mātou lele. Wa tusi le lima ma whaile tua inga. Ai wale manatu ifo le tangata i ate. O ia lava le whaavai o lo wantunu lo mātou au nanga. Ma o mātou ngā luenga whantu. Mātou te iloa lava, mātou te le whamau. Au leala mātou te talo ma le wala au, i se matua i titi o le toto Iesu Keriso. Ina sei whama mā ina aisa mua moon tangatan. Ma ia whaia ni loto fau te tonu ia i mātou. Ia fio tu mawai lao fio, whailea maala mātou te mana tua pea, o mātou se ma fulu tuai. Aia nau e whaia pea mea le lei, male au nanga i lao fio e whamawa. Le li elo mātou ta mā, mātou te tali tonu, o lao fio e pule au i mea uma. E te sila fia foi le tangata malona whanau nau tainga. Au le eise upu i o mātou ngutu, walona e sila fia o mea uma. Au i eole a mātou tangi ai. Wa nala o fiolo mātou ta mai whamawa.
Mātou mātua le lalolangi vevesi, o le maua se toa file mu, o tele tangata, o popo ngati. Ono le pule so na whaionisi. O mala whale nātua, o mea tutupu i le aso ma le aso. O le te talo ma le whātou. Se ia pa i antu lo file mu ia i lantu. Mātou wala au i lao fio. E iei whanau, o le nei atu nua whea ngai mga luenga whawaite. Mutu ua ai o mātou ainga, o lau atu nuu, o lau e kale sia nisi o tama whanau le nei atu nuu. Se e tau sialo lātou uola vai vai, o le aso ma le taime toi taliu mai. O le wheile o inga lava ma le vi inga lava i lao fiolo mātou tama. Mātou tālu sia sio mātou atu nuu nei o Samu. Fe soa soani mai lao fio i ona taita. Ua e sila fia mea uma. Awane i ngalo i ai lantu. O lao fio na e tutofi lo lantu whantauwa. E a vea mataita. Ia pūlea lea meo tonu ma le whamau. Ina ia ola manuia sa moa mon tangata. Anga leim tanga luenga le malo. Whalapu tonga o kampani o pisinisi. A wale atina ina o sa moa manonta mawai. Maua pea. Lo to file mu mau whamaniang. O tamam tina matutua tausi pea i lanto ili paolo awang lele. O nai whanau, whaapongi sa ino lanto mata. Ila telo mai leia le fili tamu whai e whale angalo lanto uona tamu whai. Leli i. O lau fio e whalolongo ai mea uma. Mana tua lau e kale sia o au man whiau a mata o le nei tausa. Tō mai langi au whamaniang. Ia alu ma le mana le upufola. Ina ia maua ni anganga se tele a walo malo e whamava. Ta inane o e kale sia umai to tonu o lo atunu. Ia iaile anga le leo lao fio. A wale lanto ngā luenga tala. Whama malu mai o anga le lei nei po ta oto i mātou ma malolo. A waturo mātou wole la sofau o tae au pe antu sai malo finanga. Ta pena whale anganga foi mātou. A walo sa patpaia le aso antai. Mātou whāntantali, po le aso whetalai mai mo i mana. O ia mātou tatano fantasi ma tatalo le leo al tangata lawai. Ia whaialo fina ngalo e awa ono so mātou loto whātawana. Mātou wolem wala au e ala le soafa mamalo Yesu Kerisolo mātou alii malo mātou whao. Aole manuia malifile mua lao fio le atua lo mātou tama. Le alofa sisi le eso Yesu Kerisolo mātou alii malifao. Ile malmaftanga fai pea malao fio ngang pa iai, tu mau mai leo mātou lunga, malunga o lo watu nuu, maana tama whanau le lalolangi atu. Nei e o ne whamavau, whamavau. Amen.